Bo awe Mike Eman den conferencia di prensa a anuncia cu avp di gobierno ta aumenta pensioen cu 50%. Tuma nota y kico ta un reaccion riba tipo di ponencia nan asina? Pensionado haña mas placa, e ora ey e ta bay tin mas placa pa su poder di compra. Dus e ta bay tin un efecto positivo pa poder di compra. Mi ta sinti cu e ta un persona cu no ta serio. Apesar cu raportnan di Algemene Rekenkamer, IMF, tur hende a condena e forma con el a goberna, e ta continua den e mesun forma di goberna, forma di campaña. Anto mi ta bisa e no ta serio. Anto pero tipo di falta di seriedad di personanan, mi ta kere cu ta un homber hopi grandi caba di edad, pero tambe un politico cu ke guia un pais, nos no tin mester mas. Awor aki nos ta den pais Aruba nos ta saliendo for di un pandemia basta basta fuerte cu a azota mundo henter. Nos ta creciendo economicamente danki na turismo, pero cu tipo di mentalidadnan asina aki cu no ta educa nos nos nacion e direccion cu nos tin cu bay, whether si bo ta den gobierno of no, whether si bo ta pro e gobierno of no, pero e tipo di pensamentonan asina aki a lo loco ku ta dis ofresé hende algo ku e mes sa ku e no por kumpli kuné, nos no tin mester di dje mas, nos no tin mester di tipo di pensamentunan ei mas. Den e anunsio aki mi a bisa dos kos. Mi a bisa ku e 50% aki mester bini for di e fondo te leu ku e por, pasobra ta nos mes a skapa e fondo, ke nos no ta bai pone e fondo den un situashon ku e lokual e no por, i e otro parti mester bini direktamente for di e reparatietoeslag. Esaki ta gewoon un must. Esei ta hiba nos na kiebra. Anto pero e tipo di seriedad einan nos, nos como politico pero boso tambe como un un compania di di prensa cu hende ta volg, hende ta scucha, hende ta wordo educa door di locual cu bosonan ta presenta, nos tambe tin cu bira serio. Dus asina mi ta wak. Dus nada contra señor Eman personalmente. Pero politicamente e mester bira serio si. Wak, su partido ta cayendo den otro, hendenan a bay lagele for di su partido, Mike de Meza no ke no ke move, el a anuncia cu e ta bay keda eynan, dus e no e no ta e no ta habri espacio ni pa e e esnan nobo, e hala e hala nobo di hobennan cu ideanan fresco, nan ke keda para eynan, pero pakico? Pa nan haci tipo di ponencianan aki pa bini na poder, anto e pa logra kico? Algo asina ki di dis bisa, mi ta bai aumenta pensioen ku 50%, anto bo no sa di unda? No. Danki pa tempo. Danki pa bo tempo. Nos bon.